Belai uanama singsa, aboni bagwi tak tei waisa haino hai live o ma phaikha. Tam bagwi hingkha khe chwng tabuk belai kheno uansuknani jora phaikha, belai kheno chongnani nangkha, chwng sak bai sak, kaisa bai kaisa chwng bahai khe gwdal lai man a kokno belai kheno uansuknani nangkha. Tabukni o jorao ang chini bebak chini khajani Tiprasa takhuk bukhuk songno belai kheno koinani muchungo, tamo hwnkha khe chwng kaham bai khaiwi hamyano mechennani swrwng sidi. Tinini belai dukhojonok ghotona. Koyek dinni swkang je kaisa nukha, koyek dinni swkang nukha, borom gwnang Ogur Debbarmano lama kasuwi hanang pinang khlaikha. Tini hingkha khe nukha bubagrani sakao se, bubagrani nok nukhungo se borok obo hai khe hanang pinang khlainani nai tongsu. Abo belai kheno uanama singsa, lachima singsa, tai abo giyan kwrwini tomung si nukjak sio. O jagao je tabuk bubagrani nukhungni sakao attack khlaimani, abo saboni sakao attack khlai, a kokno belai kheno uansuk. Bubagrani nukhungo tini nukha ang je IPFT rok omswk khe da rajnitini bagwi omswk khe da kwlwgwi mankha. Tabukle uansuk sidi, IPFT ni khajani takhuk tei bukhuk song. Supporter rok, tabukle norok uansuk sidi. Neta rok, o je neta hwnjaknai rok, tini Brishoketu hai hwnjaknai bororok, tini NC hai bororok, borom rina muchung liya tinile, tinile borokno tei borom riwi kok sana muchung liya. Tangwi himale Brishoketu hwndi, Pitor Dayung hwndi, tai Sibu Debbarma, ba bongni post rok nukmani, koyek din swkang Protima Bhumik additional SP rokno je jani humki marar, je domok rimani, je humki rikha, "Aapko khun kar dalega" hwnmani, kaisa phano borokno post khaima nukya bla, kaisano phano repost khaima nukya bla, tini hingkha khe bubagra chini borokno hamjagwi kepek ri rimankha bwle kepek riwi o borokno. Bono tini hamjakma bagwi se thapra phungsa rima bai a jaga phai. O thapra phungsa rimano se tabuk norok post, repost khlai buini bwsa bai khe kok lam salai se tongthokjaklai tonglaio. IPFT ni supporters rok belai kheno kaham, uansukna kwrwng, hinphano norok aswk khe tei emotional ta kwlwk sidi omo hai bororokni. Ang kaisa nukha post, uanakha, Sibu Debbarma tamni se a jagao kaisa borok post khaikha, Bimol Bhumik hwnwi, are wanjwi si bwle o Bimol Bhumik, Bimol Bhumik tamoni sakha, "থানায় ঢুকে ওসির সামনেই যুবককে থাপ্পড়, ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির সভাপতির।" Are bo thapra phungsa rimani, abono hwnkhe nukha, abono hwnkhe post khaikha, abono si teisa sabo repost khlaikha, hwnmale Tiprasani bagwi Tipraland sanwi samung khlainai, Tiprasani kok sanai, Pitor, tam singkamo Sibu Debbarma. Sibu Debbarma IPFT ni, Sibu Debbarma tamni si, "ছি ছি রাজা বলে থানায় ঢুকে থাপ্পড়, ধিক্কার জানাই।" Pa, tam hwn kok wngkha nini abo? Buini bwsa swikha, Binoy Bhumik swikha je "থানায় ঢুকে ওসির সামনেই যুবককে থাপ্পড়।" Hwnkhe OC ni bwskango twlangwi thappor riyawi lamao norok haikhe bui togwi bwthar khibi khe da chakhamu ba? Abono do chajak khamu norok? Giyan kwrwi bororok. Tinile borom ri kok sana muchung liya. Brishoketu no bo nukha. Tinini dino abono se post, repost khlai laimani. Post saka repost khlai laimani. Saklom Tiprasa pu, Saklom Tiprasa tam sika. Naibaidi, rajtontro chini raja, rajtontro chini raja. Thanao naibaidi rajtontro chini raja thanao habwi bui mano. Thanao habwi bui mano hwnkhe chini raja tangwi bui miyang na ba chini borokno? Thapra phungsa siri bole thapra phungsa, abo bo tam bagwi thapra rijak kha hwnmale bubagrano se o raj poribarni borokno se attack khainani phaio. Attack se khainani phaio, culprit si bo. Culprit twtwi se bui to abo hai hinkhe attack khaina phaima hinkhe arono bui phikung phatrwi yakung yak swbai rohokamu. Phiya abo hai khlaiyaui raja bwswk maya gwnang uansuk di tabukno. Bupha bwsarokno sason khaima hai khe kok khwnaya wngmani bagwi thapra phungsa ri phaio. Tini norok hai bokhorogo khi gwnang hwnkha khe o raja, o bubagra bui yakung yak togwi swbai kabu khamu. Abono da norok repost, post, repost khlai lai tong. Binoy Bhumik hwnwi je jagao post khlaima jagao se Sibu Debbarma borok bo Tiprasani kok se sabolsa tak tangwi o wanjwi ni tale, tale, tale choli tongkha bo. Tangwi tale, tale choli tongkha bo. Giyan kwrwi. Saklom Tiprasa swimani jagao no repost logi logi no nugo Brishoketu Debbarmani. Brishoketu MLA da na LMLA? MLA da na LMLA bo? Abono hwnkhe post repost khaina rwngo Pitor Dayung Debbarma, bo atisani na, na giyan kwrwisani? O swkang Protima Bhumik additional SP no, police no humki, domki rimanno bikosa kuno repost khaima nukya bla, post khaima nukya bla. Je jagao angko 23 August o IPFT ni borok rok se aphuru bujago, tokjago, wansirok bai, abono tabuk bo, tabuk tisa diba, tabuk bo tisai tong diba, tam tisama kwrwi abono hwnkhe. Maharaja bini sakao attack khaijagwi thapra phungsa rijakmani se, thapra phungsa riwi bujogwi se kabu kaham khe, kaham khe video naidi, nwng Tiprasa twtwi tangwi ahai wng, bujogwi se kabu bwle. Belai uanakha, belai uanakha. Bahai khe aswk BJP ni chamchagiri norok khlai si hwno. Party khlaio hwnwi bo da aswk khe kwlwgwi man, aswk khe da tolao kwlwgwi thang man party khlaio hwnwi. Abo belai uanama singcha, belai lachima singcha. Bwkha muktwi kwlaio tini, bwkha muktwi. Norok borom gwnang Ogur Burani sakao norok attack khlaikha. Khwnao ang teibo, tei khoroksa borom gwnang Buddha Debbarma bo sao, are kaham da, hamya da, jesa phano wng thwngla, abo hai khe attack khainani kok ya bwle. Norok chini takhuk David Murasing no bo haino chokranto khai kari rohorkha, koyek din swkang chini takhuk David Murasing no bo norok haino attack khlaikha. Nongni abo borok norok swi kobor warjakma hai khe kobor chabaikha. Borokno kuno din gonotontro, gonotontro hwn sao, rajtontro, rajtontro chini raja hwnwi tamsa sakolom Tiprasa. Bo bwswk jorani sakolom ri tongkha nwng, Tiprasano bwswk jorani sakolom rikha. Je bubagrano se norok borom rina rwngya hwnkha hwnkhe, boroni nwng sakolom Tiprasa hwnwi nwng oro bumung ri tong. Nukha bwle kwbangmano, kwbangma jaga chini bwrwi rok rape khai bwthajago, chini borok rokno rape khai bwthajago, jaga jaga bujago, tokjago, Tiprasa rok, a jaga nongni biko kuno protikriya da tong? Biswaketu, o general ni seat o bachaui, general ni seat o election o bachaui tamoni sa, wansa rok bano budri nai sajak bwle. Yang khe satiro Tipraland, chwng soi soi Tiprasa ni bagwi hinwi. Yang hwnkhe wansa rok bano phone khai sajak, ano budrinani hinwi. Hwnkhe wansa rok budrina hinwi sao hinwi tabuk norok wansani je logi logi khaiwi, wansani logi logi khitung khitung himwi norok obo hai khe samung khlainani. Tonglak kha, norok uklogo borok tonglak kha. Aswk jora kisisa phano hamjagwi norokno logi ri tongnai rok tongliya, tai tongliya, tai tongliya. Bwkha beraui, yago bwkha beraui swngwi naibaidi khajani takhuk tei bukhuk song IPFT ni je supporters wng tongnai rok. Tabuk norok uansuk di saboni logi, bahai khe tongsinai obo hai rokni logi o. Bahai khe tongnai. Obo hai khe bubagrani saka ponto si, obo hai khe sak nangya, khuk nangya khai tongo hwnkha khe. Ar a jagao je borok hamla khainani phainani bagwi phainai borokno thapra phungsa riwi ani borok hwnwi hamjagwi thapra phungsa riwi bujogwi kabumani se, abono se tabuk biyang biyang norok. Brishoketu, Pitor Dayung, pa nuksukha sima kwrwikha, Bimol Bhumikni post rokno Sibu Debbarma. Tam borok hwno norok abo? Bo bahai Tiprasa norok abo? Bo bahai sakolom Tiprasa? Satung sudu sirina chukya bwle norok? Borokni sakolom Tiprasa saitong. Bubagrani nukhungni sakao je attack khlaimani, aboni majra norok manjaya thanai hinda chongba? Aboni majra, Kaitor norokno majra bernai, Kaitor norokni saka majra bernai. Abo belai kheno majra kotor nangnai. Bubagrano attack khlainano thapra phungsa rwmani no khe bahai khe norok aswk hamya sai mankha ba? Bahai khe hamya sai mankha? Je somoyo CM Biplab Deb bai NC Debbarma je norok Tipraland ni bagwi hwnwi Tiprasa rok, Tipraland ni bagwi hwnwi bwkha khakla bui je choba khlai tongmani Tipraland mas marinai, mas marinai hwnwi tongphuru, jephuru CM Biplab Deb bai phikung buthepjagwi NC dar ar Tipraland lage na, Tipraland issue niye kuno kothai, kuno bisoi niye alochona kora hoyni hinphuru biko abono twi kuno post da khaikha Brishoketu? Abono twi post da khaikha nwng Pitor Debbarma? Abono twi nwng post da khlaikha nwng Sibu Debbarma? Khlaima nukya bwla? Sunil Deodhar uswkang sai kwlang thangkha. BJP kuno din Tipraland riya, BJP kuno din Tipraland riya. Tipraland rinani kok uansugwi si maya. Jodi no sorkaro tongna muchung khai, election paikha hwnkhe, Tipraland ni kok saka hwnkhe, sorkarni out. Hwnkhe Mebar Kumar je somoyo sai tongo, Mebar Jomatia, borom rina muchungliya ang norokno. Mebar Jomatia jephuru sai tongo je NEDA ni chairman tongo, chwng borok bai 5 bochorni bagwi jut wngliya, chwng nangkhai chiro jibon se jut wngwi thangsinai hinwi mani. Abono twi norok kuno protikriya da rikha? Abono twi kuno protikriya da rikha, abono twi kuno post da khlaikha Sibu Debbarma, abono twi kuno post da khaikha Sakolom Tiprasa, abono twi kuno post da khlaikha Brishoketu Debbarma, abono twi kuno post da khlaikha Pitor Dayung. Tini bubagra chini borok hwnwi hamjagwi buya tokya yakung yak swbailiyawi thabra phungsa ri rohormano se norok hamya hamya kok sawi post khlailai tonglaio. Bahai khe soi mansinai norokno, bahai khe bising twi phano norokno hamjakna hwnwi, bahai khe se hamjagwi mansinai, bahai khe hamjagwi mansinai norokno. Je supporters tongnairok, khajani takhuk tei bukhuk song, norokno aswk dinni honya, norokni songothon ragwi tongthung hwnwi hinkha. Takhuk tei bukhuk song, norok kaham, norokni bwkha kepeleng, aboni bagwi norok borok bai tongkha hwnkhe, norokno pura borok dongso khai khibnai. BJP ni khitung himwi borok pura ses khai khibsinai norokno. Pura ses khai khibsinai. Khajani takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi abo hai rok bai tongmani slai, abo hai rok bai tongwi kwrwi kha, kwrwi kha, borok kwrwi kha. Borok kwrwi kha o jaga o. Borok rajniti ni bagwi jesa phano khlai mano, tabuk dophano borok tai sak nangliya. Dophano sak nangliya, Tiprasano sak nangliya, bubagrano se sak nangliya hwnkhe tei sabno sak nangsinai ba borok. Je kok BJP sao, BJP ni neta, montri, minister, MLA je kok sao, same kok teisa IPFT ni neta rok sao. Je kok u Sopon Silsong hai borok rok sao, raja ke 25 bosor kuthai silo, jatre pot sao, BJP ni kobor borok rok bo tabuk a kok no sao, IPFT ni leader rok bo a kok no sao. Hwnkhe norok tei tamno uansukwi tongsi hino. Brishoketu bo swkang saka bwle, BJP ni Tiprasa neta rok thangwi assembly thang thuwi tongwi o hwnwi. Hwnkhe NC Debbarma thuwi tongmani no, boba indirect sawi no rikha bolsa, boba tabuk BJP ni MLA minister se hwnwi. Bujina rwngliya da hwno, bujina rwngliya da hwno. Brishoketu bini khuk bai thang se ma saka. BJP ni MLA rok, BJP ni minister rok assembly o thangwi muktwrwi thang tongo. Borok Tiprasa ni kuno odhikar no sanna rwngliya hwnwi. Hwnkhe je jaga o thangwi NC Debbarma bura thuwi tongwi o hwnkha khe, je jaga bo sao BJP ni MLA minister rok se thuwi tongwi o hwnkhe bo tabuk BJP ni diba? Bo tabuk IPFT ni wngliya, bo Tipraland sannai liya. Bo tabuk ekmatro BJP ni chamcha simi se. BJP je sao abono soi, BJP ni kok thaisa khibi maya, thaisa norwi maya. Belai uanamasingcha aboni bagwino 23 August o je wanjwi CPIM rok bai bujak phuruni, aphuruni kokrokno koibar borok focus khlaikha, koibar focus khlaikha. Tini post, repost, post, repost khlai laio, Pitor Dayung, Brishoketu, Sakolom Tiprasa, Sibu Debbarma, abo hai teibo koyek jona borok rok. Tamo tongmung abo, norokno hamjagwi logi ri tongnai rok, tongbai glak kha, tongbai glak kha, abo hai khe. Bubagrani sakao abo hai attack khlaimani, attack khlaimani jagao, bubagra bono attack khlaimani hai khe bono teisa kiphilna thangkha hwnkhe, yakung yak swbai se bukhamu, yakung yak swbai se bukhamu, thapra phungsa bai se bono yakarwi roho. Thana o twlangwi bono thapra phungsa riwi se yakarwi kabu. Uansugwi da naiya kok. Buini bwsa bai ahai wng tila. Dothani tini bubagrano obo hai khaiyawi kaisa birodhi dolni kuno party no thangwi obo hai khe hadul khitaila. Bo tini phikung phati phaiya kai, yakung yak baiwi tabuk hospital o kwlai tongya hwnkha kai, o kok chwng salai tongna nanglak khamu. Belai uanamasingcha. 10 January Jirania Madhobari o jephuru CM Biplab Deb ni je boto Swarashtra Doptor twijak, bini doptor ni bororok guli kogwi kabumani, bu togu khlaimani, dugan rok soksawi kabumani. Media o ba sarai sarai se bwle, a dugan soknai rok sabo. Media o ba sarai sarai se bwle, a dugan soknai rok sabo. Tyre sok sogwi, a je bol thepawi, hor thepawi, dugano hor thepanai rok sabo, abo ba sarai sarai se bwle, nini Tiprasa ya bwle. Wanjwi BJP rok se. Tangwi aboni kok thaisa phano sarakya. Tangwi abono khe post repost khlaiya. Tamo mankhe manya mankha khe puila jati ulo party tamo, puila jati ulo party tamo. Abo wanjwi ba kokno sachawnai, wanjwi BJP rok ba kok sanai, Tiprasa IPFT neta rok bo a kokno kok sachawnai. Tamo hwnmani kok nongni abo, tamo hwnmani kok abo. Amra Bangali bahini jephuru, Amra Bangali bahini waisa baino latha kotor kotor twilaiwi ang saka o kok. Biko montri, minister, MLA rok tam kok saya IPFT ni thaisa phano. Ang tini bai kwbangma bar kok sapaikha. Amra Bangali ni neta rok je Bangali bahini toiri khai, Bangali oikko jindabad, Bangalistan jindabad hwnwi je chirigwi tonglaimani, tangwi thaisa phano kok sayo. Biko Pitor abono twi kok thaisa sama khwnaya kubla. Biko Brishoketu no ang abono twi kok sama khwnaya kubla. Biko NC no ang kok thaisa sama khwnaya kubla. Biko Mebar no kok sama khwnaya kubla. Biko Sibu bo jaga thang aphuru. Boro Sibu bu khe kwlai tongwi nwng aphuru. Biko Saklom Tiprasa hwnjaknai bo Saklomo tongwi nwng kok thaisa saka. Amoro Bangali ni, amoro Bangali bahini je latha koto koto twilaijak, tupi thuplaijak police hai khaiwi, nangkhai police hwnwi thokaiwi Tiprasani bulungo thangwi bui togwi mannani bagwi. Khaki dress kanjak, cowboy tupi thupjak, latha koto koto twilaijak. Amoro Bangali oikko jindabad, jindabad hwnwi chiriklai tongo. Thaisa banda saka phuru, tini bubagra thabra phungsa riwi sakni borokno hwnwi obo hai tangdi hwnwi phwrwngwi kapmano hwnkha khe, ba pus ri pus, pus ri pus. Raja twtwi ahai khaio, raja twtwi ahai khaio. Sibu hwnkha khe to tabuk waisa baino wansani se bwkha nanani bagwi se Bangla bai se pus ma khlaisio. Raja bole thanai duke chi chi pa bare. Rajano je attack khaina phainaino si, si tangwi hinya. O si, si Tiprasa, nwng bahai khe chini bubagrano nwng ahai khe lama kasui attack khaina nangkha. Chi, nwng ba Tiprasani mungwi kolongo se bwle hwnwi nwng sana nangmani bwle. Bubagrano attack khaina phainaino hwnkha khe thabra phungsa ri rohorma bai se si, si raja bole thanai duke, thapor dikkar janai. Sabono dikkar janokna nang. Gyan kwrwi chwrai, swrwngdi age sabono dikkar janoknani nang, sabono dikkar sanani nang. Nukkhai, nukya da koyekdin swkang, wngkoni West Tripura ni je Lok Sabha o koita jaga o nugo bwle mobile o, nini bo mobile tongo bwle, amo post rok ri tongo bwle nwng, mobile o nukya diba? BJP ni gunda rok, BJP ni mafia rok, koijon borokno vote ririya khlaikha, koita polling center o, polling agent rokno bu togu khlaikha. Gonotontro ni odhikar joto ni tongo, santipurno babe kwchang kwchang khai gonotontro odhikar no nwng proyog khaina ridiba? Khainani ridiba? Norok samung kaham khaikha khe borok nongni ukologo thangnai. Nongni issue kaham khe borok nongni ukologo thangnai. Nongni sanmung kaham khe borok nongni ukologo thangnai. Bui togwi obo hai khe da nongni ukologo borok mannai ba norok? Obo hai khe da borok mannai? Gyan kwrwi rok si norok, pura gyan kwrwi rok. Gyan kwrwi rok. Norok boyosko, boyosko je Tipraland sanwi phainai, je Tipraland no tiyar khai phainai, abo hai neta rokno si norok, abo hai leader rokno si norok sak nangya. Tini hanang pinang khaiwi bu togu khaikha. Tabuk hwnkha khe o pura Tripura ni si borom, Tiprasa ni borom, pura Tripura rajyo ni si borom. O chini Tiprasa ni sinimung si Rajbongso, Rajbongso hwnwi khakla bui norokno bason rio bwle. O 184 jon bosong raja ni ostitto no chwng rokha khlainani bagwi hwnwi khakla bui kok sao bwle. Tiprasa rokno o bising basaro tongnai rokno o 184 jon bosong raja ni kokno sasaui kha nang riui Tipraland, Tipraland hwnwi khaprum rio. Yang assembly o hwnkha khe siring, yang khe Sunil Deodhar song bai hwnkha khe chukti potro khaijak. Mukhyamantri song bai khe chukti potro khaiwi phikung buthep laiwi Tipraland lagena hwnwi tonglainai. Tamo tongmung nongni abo? Tamo tongmung? Omswk jora kwlwk phaikha, tabuk norokno sabo logi risinai? Nongni o tatalno bwswk hui tonmannai? Tatal srapsani bagwi tatal borokno amang chimang khairi mano. Phiya tatalno kuno din phobwi tonmaya, tatal haino salsa phang phang sijagwi phainai. Abo hai nongni akol tangdi, abo hai tang sidi. Tabuk bo jora tongkhu, tabuk bo jora tongkhu. Norok nakar sanwi, bubagrano nakar sanwi, Tiprasa dophani thani-o norok nakar sandi. Chini o sara Tripurani Tiprasani thani-o norok nakar sandi. Nakar sankai nongni sago majra te kisisa komi wano. Nongni pap te kisisa khaijagano. Norok aswk khe Tiprasano sak nangyangmani, aswk khe Tiprasano khuk nangyangmani, Tiprasarok aswk burung burung khe norok 10 din 10 rat lama kasui tongphuru, je rangkhok puisa riui chubamani, mairum maikha riui chubamani, borokno norok tini sak nangya. Bubagra aswk khe norokno burung burung riui chubamani, norokno u neta kotor kotor rok bai Rahul Gandhi ji songrok bai malai ri tubumani, abo no norok tabuk sak khuk nangya. Saboni dara twi u phatar hani phainai nongni bokhorogo tongnai ni bagwi si. Chair ma yakanai si, o chair, o chair ma yakanai si. Aro boyos wngkha bwle nwng bura wngkha bwle. NC bura wngkha bwle nwng. Samung kaham khai thangdi, borokni bwkhao, borokni laibumao kok swilangdi. Bo kaisa le, NC Debbarma kaisa le, bo samung khailangkha Tiprasani bagwi. Nini tei omor bwswk le tong si hwno, thwinani jora tangwi kolongko kwpalo silwi thwinani muchung ba. Nwng thangmani yagulo nono bui hamjaknai da tongno ba, kolongko twi si thangano bwle kwpal. Nini ba chanani obab kwrwi, nwngnani obab kwrwi, nini nok nukhung kaham si bwle kwpal. Ha, tangwi ahai wngkha nwng. Tangwi ahai wngkha nwng. Borok ba thangnani jora, thwinani jora phaikha hwnkha hwnkhe, boyos kasukha hwnkha hwnkhe, samung kaham khai si thangnani naio. Borok tamungwi baksa baksa bororok, o thwikha hwnkha hwnkhe, o borok kwrwi phano, o bo salsa le ahai khaimani, irai khaimani, kaham hinjago. Baksa baksa borok thwikha hwnkha hwnkhe, o haramjada thwikha chakha. Belai kheno birman khaikha, belai kheno satok tektok khaikha. Hinjago, abo hai ta hinjak di, abo hai ta hinjak di. Nono bui khulumu, nono bui hamjago, nono bui borom riwo, aboni bagwi, o thwikha hamkha, nwng thwiphuru, boyos wngwi thwiphuru, thwikha hamkha ta hinjak sidi. Tabuk bo jora tongkhu, nakar sandi Tiprasani thani o. Nakar sandi o bebak hayungo tongnai Tiprasani thani o. Nakar sandi bubagrani nok nukhungni thani o. Je nok nukhungni porichoi twi norok choba khlaiwi je Tiprasano kha nang riwi logi twimani. Nakar sandi. Nakar jagano, nakar sankha hwnkhe nakar jagano. O jagao norok ang tini koyekta jagano share khaima nukha je CM Biplab Deb, CM Biplab Deb call khaio, call tabuk hwnkha hwnkhe Debiyo Sajjano hwnwi, Debiyo Sajjano hwnwi call khaimani jagao kwbangma jaga nukha, sir, wngkha tam sa jagao, kaisa jagao nukha ang, ষড়যন্ত্র কইরা একজুট হইয়া রইছে, Congress আর CPIM. O jaga bo nukha, o jaga bo srai srai video kwbangma jaga o ang o audio share khlai laijak, bui kwbangma no audio share khlai laijak. Audio share khlai khwnai nai di kaham khe o jaga o. Bono je sahonai wngkha tamo saka Gautam, Gautam Chakraborty hwnwi bono sahoka. Borok ekjut wngwi tongkha, CPIM, IPFT, Congress ekjut wngwi tongkha hwnmani. Kintu jephuru Mukhyamantri jobab rio, aphuru IPFT ni mung naiya. Tamni sa, ষড়যন্ত্র কইরা একজুট হইয়া রইছে কংগ্রেস আর CPM এক জায়গাতে। নামকা ওয়াস্তে আলাদা আলাদা, তাদেরকে দাঁতের মোকাবেলা, তাদেরকে দাঁতের মোকাবেলা করা এবং কোনো কিছু দেখলে তাদের নামে মারধর করছে কইয়া অ্যাডভান্স চার পাঁচটা অ্যাপ্লিকেশন লইয়া। Video khai tongo takhuk, disturb ta khai kudi. Disturb ta khlai kurudi. Norok nai tongdi live o, tabuk kok sai tongo. Messenger ang nono nini video call record romnani ani jora kwrwi kho. Belai kheno hambai. O jaga o tamni saka, a je bono report rohornai Gautam. Takhuk Osim nono ang samani bujiya da, nwng kok bujiya da? Ang video live khai tongo tabuk, disturb ta khai kudi, tangwi nwng Messenger o video call khai khai bar. O jaga o CM Biplab Deb tamo sa, ষড়যন্ত্র কইরা একজুট হইয়া রইছে Congress CPM hwnsao. Congress bai CPM, IPFT ni kok samani, IPFT ni kok no hwnkha khe bo tisi tisaya. Tabo o jaga saimanna nangsinai, o jaga no saimanna nangnai je BJP bai IPFT borok bo haino namka waste se alada alada borok ek no. Hwnkha khe bo puro total buji sukha ble. Bono je report rohornai Gautam, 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 tamo bumung bono report rohornai Gautam Tripura, Gautam Tripura phu Sabrum ni, Gautam Tripura bono report rohoka. Je BJP, IPFT, Congress jut wngwi chwngno henosta khaina nai tongkha hwnwi. Bo o jaga tamo sa, ষড়যন্ত্র কইরা একজুট হইয়া রইছে কংগ্রেস আর CPM এক জায়গাতে, নামকা ওয়াস্তে আলাদা আলাদা, তাদেরকে দাঁতের মোকাবেলা করা এবং কোনো কিছু দেখলে তাদের নামে মারধর করছে কইয়া অ্যাডভান্স চার পাঁচটা অ্যাপ্লিকেশন লইয়া রাখ থানার মধ্যে হিনসাও। Kuno kisu khlaina naikha hwnkhe se sawi ridi phuk, sawi advance chwngno hai khaikha, irai khaikha hwnwi application riwi tondi, char pasta abo bo, char pasta. Hwnkhe tei tamo bujina baki tongsi, yang NC Debbarma bo sai rikha, chwng amra bondhuttopurno lorai korbo hwnwi. Tei tamo bujina baki tongsi, tei tamo bujina kok baki tongsi, tei tamo bujina baki tongsi. Yango bo saka, IPFT rok bo tongo hwnwi bono je Gautam Tripura report rohormani IPFT ni mung saya CM Biplab Deb. A jaga sao CPM Congress jut wngwi tongkha, borok namka waste alada alada hwnwi omo hai hwnwi sai tongo hwnkha hwnkhe. Yango NC Debbarma bo sai tongo, bondhuttopurno lorai hwnwi. Pura srai srai se bwle kwpal tei tamo bujina baki tong se. Tiprasa vote no divide khainani, baknani, Tiprasa vote no yang bai yang bagwi rohor mankha hwnkhe, o raja no siniyasa Reboti Mohon Tripura no kwplai khlai rohornani. Citizenship Amendment Bill tubuwi burung burung phatarni Hindu Bangali no danani. Tai bwswk bujinani baki tongkho, tai bwswk bujinani baki tongkho. Khajani takhuk tei bukhuk song je IPFT ni je supporters rok buji sidi tabuk le norok buji sidi. Bongni kok bai norok obo hai khe bubagra no lama kasui bu togu khainani amo hai ta khlai ja sidi. Khajani takhuk tei bukhuk song norok bongni kok bai bongni tungphlama bai pocket o kisa misa rang dai rijakma bai abo hai ta wnglai ja sidi. Abo hai tang di. Aswk borok chikon ni tongmung tang sidi. Bubagra chini sinimung bubagra. Chini borom bubagra. Belai uanama singcha, belai uanama singcha. A jaga o ang thaising samani jaga o tamsa, "Sir, ida to amra korsi," hinwi sao. Jar mane agi obo hai khaisi phaikha borok. "Ida to amra korsi," o jaga tei tamsa, CM Biplab Deb tamsa, "Aro loiya rak, aro loiya rak. Je hera to ida kortase, ida kortase, daily char pasta application deo, ar thanar theke action dewa hok," hinwi sao. Khwkhwna ka kok. Kwbangma group o share khaijak, WhatsApp group o thangwi nai di norok. Share khailai di abono tabuk. Share khlai lai di ba abono burung burung chari, burung burung chari. Ur MLA, ur MLA re koiba, "Ar ami asi tumrar loge." Mukhyamantri nai di, uttejonamulok kok sawi tongo, huskanimulok kok sawi tongo. Ang nong logi tongo hwnwi. Tamuk tangwi abono khe share khlai laiya, abono khe nukya da, WhatsApp o naidi bathani kwbangma norok to group o tonglaio bwle, group o kwbangma tonglaio, group o kaham khe repeat khaiwi, khaiwi, khaiwi khna di. Debiyo sajjono hwnwi salaimani kokno. Khna di, khna di. Khe khna ka sidu saimiya, khna di. Belai uanama singcha norokno. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, norokno je IPFT ni supporters wng tongnai rok tabuk. Chwng jephuru IPFT no kwplai khai rohowo, aphuru ta uansuk di je IPFT simi budriwi kwplai wngo hwnwi. Khali Tipraland ni issue no salai khe aphuru, Tipraland no sawoni bagwi kwbangma bororok bongni sanmung kaham, Tiprasa ni bagwi kaham khai hwno hwnwi budrilai rohorwi kwplai khlai kha. Tabukni o jorao bo, o moment o bo tabuk belai kheno nangmani jora. Chini Citizenship Amendment Bill kasunani nango. Aboni bagwi party no kotor khe nukjak yaui chini bubagrani borom no naharwi je Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi logi rilaigra diba kwpal. Nongni o IPFT no swbai yaui no norok bo logi ri tongmankha mu. Tangwi tini omswk jora tolao kwlwk phaikha, tangwi tini omswk jora kwlwk phaikha. Bukhukni basa se kaham kwrwikha, Brishoketu hai MLA borok se ketu petu kok sai tongsu. Ang bai koyek din swkang text sok khaio, musuk hwnkha, swi hwnkha, jatre pot hwnkha, bono ang tabuk ponto kiphilya ko, ani khajani takhuk tei bukhuk songnobo ang tabuk bo obo hai bukhuk hamya bai khok kiphilya ko. Pitor Dayung song bo haino ang bai text khlai phaikha, Pitor Dayung bo haino obo hai kheno kok sao, swi, musuk, wak, tok sara bong tei kuno kwrwi. Tei kuno kwrwi, rang, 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 rang bwswk mankha, rang bwswk mankha, abo sara kuno kok kwrwi. Pitor Dayung, Pitor Dayung ni to bo jodino bukhuk Moriom election laigra thwng, bukhuk Moriom case khlai khe manhani ni case khlai khe Pitor Dayung ni bo jail o thangnani chance tongo. Tam bagwi hwnkha khe bini teibo kwbangma record tongo, buini bwsa bwtwino nosto khlaimani, buini bwrwi bwsano nosto khlaimani. Pitor Dayung takhuk, nini bagwi ang aswk din bukhuk khulokya. Nini report kwbangmano sokpaikha, kwbangma nini report sokpaijak, buini bwsa bwtwino nwng jatre pot khe nosto khlaimani. Bukhuk Moriom agi norok bai baksa tongwi sara Tripura guri Tipraland ni bagwi chaya nwngya khe khapurung phurung hwnkha khe aphuru khe bukhuk Moriom kaham. Tabuk bukhuk Moriom bubagrani logi thangphuru hwnkha khe nwng bono tamo tamo majra rikha, aboni majrani manhanini case nwng masanani tongo. Manhanini case nwng masanani tongo. Nwng bono bwsa mangnwini buma hwnkha, bwsai kwrwi bwsa gwnang hwnkha, badaima beraio hwnkha, manhanini case nwng masanai. Nini abo belai kheno chaya, belai kheno chaya nini abo. Poriborton khlai di, jora tongkhu nakar sanwi nakhai, Tiprasani thani nakar sankhai, bubagrani thani nakar sankhai, norok nakar mannani phano chance tongo, nakar mannani phano chance tongo. Aboni bagwi belai kheno O koyekjon netarokno hwnkha khe, agini simi no ma saka, o koyekjon netarokni bukhuk sitra netarokno hwnkha khe, abono hwnkha khe abo uansuknani moto liya. Abo uansuknani moto singliya. Tinini ang o share no nugwi belai kheno uanakha je Binoy Bhumik je swimani thana o bubagra chini borokno hwnwi hamjagwi thapra rimanno je teisa repost khlaimani Shibu Debbarma, "Chhi chhi raja bole thanai duke thappor dikkar janai," hwnwi. Tangwi dikkar janokya nwng a je rajano attack khaimanno, abono se teisa post repost khlaikha sabo Sakolom Tiprasa pu, Brishoketu, Pitor, abo joto se abo je, o je wansa swikha, BJP ni wansa je swikha, abono se post khlai laio. Jar mane borok sabo ba, saboni chamchagiri, borok saboni khai tongba. Hwnkhe borok bujiya hwnwi chini sadharon chini je supporters rok, IPFT ni supporters rok, chini sorol suja, chini je kha kepleng bai khe Tipraland no hamjago hwnwi uansugwi tongnai rok, tabuk le norok uansuk sidi. Borok norokni bagwi kuno din Tipraland tubui se manliya. Tangwi hwnkha khe Sunil Deodhar srai srai khe saui rikha. Ar norok nijebo nugui tongkha je thokai ya sara borok kunu samung khlai maya. 10 din phuru bo haino saka Tipraland mankha mankha hinwi tisai twlang thangkha. Assembly o thangwi Tipraland ni kok thaisa phano sai maya. Brishoketu khali sao, "Ano oro boi tongo, ano oro boi," khwnana seleka nini o boi tongo hwnmani. Boi tongo phu, boi tongo. Biko nwng samani boi phunuk di. Saka bole phunuk di, prochar khai di. Norok atjon MLA minister bui video footage bo tongo sao nwng. Video footage tongo, call record khlaio, aboni pore boi tongo sao. Video footage phunuk di. Norok atjon MLA minister, tabuk le chini Tiprasa rok aswk khe, o Boromura o chaya nwngya khai, langta changta wngwi khakla bui, thwi twi thwi twi wngwi baksa ba langma chowi je choba khlaimani, tabuk le norok aswk khe choba khlai assembly rohorkha ba. Norok siring khe tongsidi, norok anondo tongsidi, chwng sorkaro phaikha, sorkarni sujug subida nasidi norok hwnwi, sujug subida riwi chwng assembly o kok sasinai hwnwi. Biko atjon MLA minister table bui Tipraland mas marnai, mas marnai hwnmani khwnaya kobla. Amo hai sanjak tongo hwnkha khe, Brishoketu nini boi hwnmani phunuk di. Nini boyo phunuk di, nini video footage o phunuk di, norok atjon MLA minister table bui assembly o Tipraland sanmani phunuk di. Tatal bai borokno khaui toni manya, tatal bai borokno khaui toni manya. Norokno aswk jora phano borok logiri tongmani tinini simi, tinini simi bubagrano norok attack khaimani pore o attack khainaini no se norok teibo wngkhui bubagrani je hamya teibo sarsamani o nongni supporters rok 80% nongni logini konowi phaikha. Abo poito narwkdi. 80% nongni thanini kiphilwi phaikha. Kwrwikha, borok norokno haino logi tongo, logi tongo hinwi sai tongsu. Kwrwikha nongni logi o. Borok bo chini Tiprasa, borok bo norok hai aswk tabuk dam damni mobile ekherwi tongmaya phano, dam damni mobile ekherwi tongmaya phano, ha bai yakungo him himwi kosto khaiwi, buini buini nogo chanda thumwi choba khlai phainai rok. Choba khlai phainai rok borok. Aboni bagwi borokno aswk duka ta risidi. Borok bai aswk khe ta thwngsidi. Tini je bu phainai, je attack khainani phainai, bono bo haino ang bini nongni proruchona bai si borok. Amo hai takhuk tei bukhuk songno abo hai attack khlainai, tini je koyekjon borok bul khlaikha, thangnai koyekjon borok bul khaikha. Abo hai norok a nongni gyan kwrwi neta rok samani kok bai norok kuno din abo hai samung hamya khlainani ta thangsidi, khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni majra belai kheno kwlainai si. Phaidi, tinini simi chwng kwtal khe uansuk siwan hwnwi, tinini simi uansuk di. Tini ani o video twi je nugui tongnai rok, norok uansuk di, jodi no abo hai uansugui no tongkhu hwnkha hwnkhe, omuk phanano attack khainai, omuk phanano attack khainai. Ano bo kwbangma borok saka, nono phaidi, manjak phaidi, chini obo hai area o sok paikhe nono bunai, nono toknai, nwng thwinai kasuka hwnwi ano hino. Thwikhe thwitwngla ang, tamo wngkha ba, tobo ang kubui kokno saui thanai. Norok ano bwtharwi manano, je ano obo hai kok sanai rok, norok ano bwtharwi manano, kintu o kok, kokthai kalang thamano norok bwtharwi manglak. Tini norok bubagrano obo hai khlaikha. Tini norok boyosko chakra borom gwnang ogo songno norok obo hai khlaikha. Ang tini kubui kok sai tongo hwnwi norok ano kwbangma khaiwi je bwtharnai, toktharnai hwnwi kok saka. Norokni thani ang koio, khajani takhuk tei bukhuk song, norok poriborton wng sidi, uansuk sidi, uansuk sidi norok. Kubuio tongnani chesta khlai sidi. Belai kheno birman wngnai, belai belai hambai.